Siang enggau malam nitihka nitihka nama ti dipadah dalam penyanggup lama deh ba dilekat ke kitai dia ba rumah diatu mayuh meh kitai ulih ngelekat ke jaku Tuhan ulih dilekat ke kitai ba handphone. Jadi selalu kitai ngengkah di dalam uhh telefon muka depan kitai nya. Kitai ngengkah gambar diri empu. Tang jarang aku meda orang ngengkah gambar diau dia adalah firman Tuhan. Arap ke nyadi cabaran kitai ayat hafalan kitai dengkah kitai belama ila au. Mazmur 133 ya. Selamat pagi. Mazmur 133 Psalm 133. Entara semua di dalam Mazmur tu adalah uhh satu chapter ti pindik ayat ti enda mayuh ayat. Nadai mayuh ayat. Dalam kitai meda ayat ke satu naka meh pemanah naka meh penyamai lebuh nembiak Allah Taala diau seati enggau pangan diri. Nama sebut iya tadi naka pemanah naka penyamai. Iya baka minyak ti berega ti dituang ba pala Aron, lalu lilih ngelunsur ragum iya ngagai rekung baju panjai iya. Iya baka embun Bukit Hermon ti labuh ba bukit ti di Sion. Nya mih endur alai Tuhan udah besemaya deka meri berekat Iya, iya nya pengidup ti meruan belama-lama iya. Aram kitai bediri, kitai deka ngepunka gempuru kitai enggau lagu Hale Haleluya. Glory glory haleluya. Pagi tu kami deka ngangkatka nama Nuan. Kami milih deka ngemesaika nama Nuan. Kami milih, Tuhan, deka tama ngagai hadirat Nuan, Tuhan. Sediaka ati kami, sediaka runding kami, Tuhan. Kami ngemaruhka diri, Tuhan, ngagai jari Nuan. Kami ngemaruhka diri, Tuhan, ngagai mua Nuan. Kami nyaruhka diri, Tuhan, laban kami tu orang ti bedosa. Awakka Nuan, Allah Taala, ngampunka semua penyalah kami. Pagi tu, Tuhan, kami milih, Tuhan, deka ngemesaika nama Nuan siku aja. Terima kasih Tuhan, dalam nama Tuhan Jesus Kristus kami besampi. Amen. Nyerah ke maya tu ngagai Solida teruskan kitai bediri. Rimas laban utai tu. Rimas ah ka bajik rimas mami. Shalom. Selamat pagi. Selamat hari Christmas ti ka datai ya. Okey, sebedau nya tadi kitai udah ninga jaku Tuhan manah amat uh, ti kitai begulai sama-sama uh, muji muliaka nama Tuhan. Nyadi Christmas tu kitai udah bisi berasai gaga amen. Amen. Haleluya. Aku macha uh, siti nya pengada Jesus Kristus ya. Aku macha empat iti ayat. Baka tu ku gaya pengada Jesus Kristus, indai iya Maria udah betunang enggau Josep, tang sebedau seduai iya jadi melaki bini, iya betubuh bisi ulih kuasa Roh Kudus. Aku engkejuk ngagai ayat 21. Iya deka ngadaka anak lelaki siku, lalu nuan deka meri iya nama Jesus, laban iya deka nyelamatka nembiak iya ari dosa sida. Ayat 22, Semua utai tu nyadi kena ngamatka jaku ti udah disebut Tuhan beseruanka siku nabi. Siku dara bungas deka betubuh bisi lalu ngadaka anak lelaki siku, lalu iya deka dikumbai Emanuel, iya nya Allah Taala enggau kitai. Amen. Nya utai ti dianti-anti kitai maya Hari Krismas. Ya. Kitai nganti nama nya penyelamat kitai ti mai penyelamat dunya mai penyelam mai pengaga dunya datai. Ok arap kitai sama besampi dulu ku nguluka kitai dalam sampi. Tuhan apai kami di syurga Jesus pagi tu Tuhan kami sekali agi datai ba mua nuan Allah Taala kami minta nuan uji ngampun kami Tuhan kami ngemaruhka diri Allah Taala lebuh kami ngaku kami mensia ti bedosa Apai kami besampi Tuhan awakka kuasa Roh Kudus nenggau kami, awakka kuasa Roh Kudus nengajar kami Tuhan bemaya kami muji, ngemulia, ngemesaika nama Nuan Tuhan. Ku nyerahka bala menyadi kami dalam perjalanan Nuan nyaga sida iya, Nuan ngayung sida iya Tuhan. Menyadi kami ti enda ulih enggau, Nuan Jesus nyaga sida iya ba tempat alai sida iya gawa. Tuhan terima meh lagu puji enggau sembah kami pagi tu Tuhan. Awakka lagu kami ukai semina naka siling tu aja Tuhan, tang awakka lagu kami nya Tuhan Jesus bebau rengut dicium nuan ba serega Tuhan. Terima kasih Jesus dalam nama nuan kami nyerahka sampi tu. Amen. Haleluya. Kitai mai lagu baru, baru kenu aku laban kitai jarang mai lagu tu ba gereja kitai. Iya nya Sang Raja Damai. Mari-mari kita puji dia sekarang hingga selamanya. Glory haleluya. Gloria. Gloria in excelsis Deo. Dialah sang Raja Damai. Gloria in excelsis. Mari mari kita sambut dia Sang Raja semesta alam Bersukacitalah Mari mari kita Mari mari kita puji dia Sekarang hingga selamanya Glory haleluya Gloria Gloria in excelsis Deo Dialah sang Raja damai Gloria in excelsis Deo Dialah sang Emmanuel Tuhan bersama kita Tuhan bersama kita Sekarang dan Hingga selamanya Glory, glory Gloria in excelsis Deo Dialah sang Raja damai Gloria in excelsis Deo Dialah sang Emmanuel Tuhan bersama kita Tuhan bersama kita Sekarang hingga selamanya Hingga- Haleluya Tuhan bersama kita Tuhan bersama kita Sekarang hingga selamanya Puji haleluya Haleluya Haleluya. Kita main lagu Feliz Navidad. Kena lagu tu kita bertabik jari ngau pangan diri au. Boleh. Kita berjalai, kita madah ke pangan diri Tuhan Jesus dekat datai. Amin. Ayat ke pengerindu kita yang ngagai pangan diri au. Haleluya. Feliz Navidad. Feliz Navidad Feliz Navidad Prospero año y felicidad Feliz Navidad. Feliz Navidad Feliz Navidad Kita udah berjalan bertabik jari Feliz ngau pangan diri. Navidad Prospero año y felicidad I wanna wish. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad, prospero año y felicidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad, prospero año y felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. From the bottom of my heart. From the bottom of my heart. Kita ti arap, kita belagu bahasa Iban kita tu. Kita ti arap. Enggau andal aram datai ke Bethlehem. Am kitai meda Raja datas Raja. Am kitai nyembah Jesus. Am kitai nyembah Yesus. Am kitai nyembah Yesus Kristus. Pantun melikat. Pantun melikat, pantun haleluya bepantun sebuah bala di serga. Puji ke Allah di endur ke tinggi. Am kitai nyembah Jesus. Am kitai nyembah Yesus. Am kitai nyembah Yesus Kristus. Yesus Kristus. Haleluya. Haleluya. Arap kita semuanya lihat hati kita ngagai Tuhan. Haleluya Jesus. Haleluya. Jesus kami datai dekat nyembah Nuan Tuhan. Kami percaya Nuan bisi enggau kami. Kami nak kala takut Tuhan. Laban Nuan serta enggau kami. Kami nak bimbang laban Nuan dalam kami. Kami nak cemas Nuan ti ngelantang ke kami. Haleluya Jesus. Lebuh maya kami lemi Nuan ngeriang ke kami Tuhan. Kami dekat berpantun lalu berlagu nyanyi haleluya. Laban Nuan Tuhan kami ti hebat. Nuan Tuhan kami ti ajaib. Nuan Tuhan kami ti perkasa. Haleluya. Semuanya udah digagak Nuan dalam penghidup kami Tuhan. Haleluya Jesus. Oh, haleluya. Jadi kita nemu lagu tu. Arap kita sama Perliang ke leka lagu tu. Kita ngambil ke lagu tu jadi ke sampi kita. Haleluya Jesus. Bapakku datang Menyembahmu di sini. Menyembahmu di sini. Ku percaya kau ada bagiku. Bapakku datang. Menyembahmu di sini. Ku percaya kau ada bagiku. Tak usah ku takut sebab kau sertaku. Tak usah ku bimbang kau di dalamku. Tak usah ku cemas kau penghiburku. Saat ku lemah kau kuatku. Ku nyanyi haleluya. Ku nyanyi haleluya. Sungguh kau hebat, ajaib perkasa perbuatanmu. Bapa ku datang menyembahmu di sini. Ku percaya kau ada bagiku. Tak usah ku takut, kau sertaku. Tak usah ku bimbang, kau di dalamku. Tak usah ku cemas, kau penghiburku. Saat ku lemah, kau kuatku. Ku nyanyi haleluya. Ku nyanyi haleluya. Sungguh kau hebat, ajaib berkuasa perbuatanmu. Ku nyanyi haleluya. Ku nyanyi haleluya. Sungguh kau hebat, ajaib perkasa perbuatanmu. Di hidupku. Ku nyanyi haleluya. Sungguh kau hebat, ajaib perkasa perbuatanmu. Ku nyanyi haleluya. Ku nyanyi haleluya. Sungguh kau hebat, ajaib perkasa perbuatanmu. Ku nyanyi haleluya. Ku nyanyi Haleluya Sungguh kau hebat Ajaib perkasa Perbuatanmu Di hidupku. Di hidupku. Ya Yesus Immanuel Allah Ta'ala Enggau kitai Nama Iya Yesus Immanuel. Immanuel. Nama Iya Yesus Immanuel. Allah Ta'ala Enggau kitai Nama Iya Yesus Immanuel. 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 Nama Iya Yesus Immanuel. Allah Ta'ala Enggau kitai Nama Iya Yesus Amen. Nama Iya Yesus Immanuel. Haleluya Jesus. Oh Yesus. Immanuel. Ya Jesus. Oh ya la bala shitir ya la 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 Jesus. Oh haleluya Jesus. Aram kitai ngenduk kepala kitai. Kitai meri sesaat. Kitai merening ke pemanah Tuhan enggau kitai setaun tu. Kitai ngira semua berekat ti dah datai ari Iya. pengerai kitai. Mayuh orang ke sakit, mayuh orang ke lemi, tang nuan enggau aku diberi Tuhan pengerai. Mayuh orang enggai datai ke gerija, tang nuan enggau aku dikangauka Tuhan datai ke gerija. Mayuh orang nyambut Jesus semina nyambut Jesus pia aja. Tang nuan enggau aku mereti sapa Jesus nya dalam pengidup nuan enggau aku. Mayuh berekat ti udah diberi Tuhan ngagai tiap iku kitai. Aram kitai sama besampi. Kitai meri terima kasih ngagai Tuhan. Kitai ngambi sesaat kitai besampi ngagai Tuhan. Oh haleluya Jesus. Terima kasih Jesus, kami pechaya Tuhan. Nuan enda kala ninggalka kami, Nuan enda kala ngelengkaka kami. Setiap saat Tuhan Jesus Nuan ngimbai kami. Setiap detik Tuhan Jesus Nuan bisi enggau kami Allah Taala. Oh Jesus, laban Nuan Emmanuel, Nuan mih Allah Taala ti selalu enggau kami. Lebuh maya kami minta penyaup ari Nuan, Nuan enda kala, Tuhan Jesus, enda nyaut setiap utai di dipinta kami nitihka peneka Nuan, nitihka atur Nuan, nitihka chara Nuan, Tuhan. Terima kasih Jesus. Haleluya Tuhan. Lebuh maya kami ningaka jaku Nuan, Tuhan, awakka kuasa Roh Kudus Nuan ngajar kami mereti. Nuan muka ati rohani kami, Tuhan. Nuan muka mata rohani kami. Nuan muka pending rohani kami, Tuhan. Terima kasih Jesus. Kami meri puji, meri mulia, meri basa ngagai Nuan. Dalam nama Nuan Jesus kami nyerahka sampi tu. Amen. Haleluya. Kitai ka ngambi pemeri ngena lagu Feliz Navidad. Okey, mai. Uh, boy tukar Raja Damai. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Prospero año y felicidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Prospero año y felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Prospero año y felicidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Prospero año y felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. From the bottom. Puji Tuhan. Aram kitai besampi ke pemeri tu. Allah Taala terima kasih ke semua pemanah semua berekat semua pengidup semua ti badas Tuhan ti mulia datai ari nuan magang. Kami meri puji ngagai nuan. Kami nemu Tuhan nuan Allah Taala endang sentiasa endang selalu kiruh nuan selalu manah enggau kami Tuhan. Semua berekat Tuhan penatai pemisi kami pengerai kami semua nya datai ari nuan magang. Nyadi semua ti diberi kami baka ke pagi tu. nyerahka iya ngagai Nuan Tuhan. Awakka pemeri kami tu ngelantangka ati Nuan. Awakka pemeri tu Tuhan ngemesaika pengawa Nuan. Awakka pemeri tu Tuhan diberekatka Nuan beganda-ganda Tuhan. Pujika nama Nuan Tuhan. Dalam nama Tuhan Jesus Kristus kami besampi. Amen. Puji Tuhan. Eh, bisi orang baru enggau kitai sembiang pagi tu? Ya. Angkat jari enti bisi baru. Anang malu. Puji Tuhan. Okey. Aaa kitai gaga ati laban pagi tu kitai bulih begempuru baru aaa begulai enggau pangan diri. Okey, Sunday school bisi kitai pagi tu? Au cuti Sunday school kasih enda cuti. Baik ke baru agi najih kasih sida iya. Emm. Sunday school enggau cikgu iya da din. Alright. Eh ni anak mit datai ke depan kita kita besampi. Yes. Ni anak-anak kitai. Haleluya. Ha. Oh siku tak meda datai enda dara aku. Orang bujang nyin agi. Ha. Okey, am kitai besampi ke sida ya. Tuhan terima kasih Tuhan laban nuan meri anak tu ngagai kami ngagai gerija tu. Tuhan kami chukup gaga. Baka nya nuan Tuhan merekat ke sida ya Tuhan rindu ke sida ya. Baka nya mega gerija tu nerima sida ya rindu ke sida ya lalu merekat ke sida ya Tuhan. Awak ke mulia nuan atas sida meri ke sida penemu ti dalam ti datai ari nuan. Dalam nama Tuhan Jesus Kristus kami besampi. Amen. Amen. Okey. Okey awak ke kitai enda uhh membuang masa ku dalam bahasa Malaysia yang ngelalu ke speaker kitai pengajar kitai pagi tu ke nyerah ke maya tu ngagai elder kitai kudi iya deka bekunsi ke jaku Tuhan. Hello, selamat pagi. Puji Tuhan, kita udah begempuru baru pagi tu. Okay, topik kitai pagi tu nya Get Ready for the Coming King. Okay, ataupun um, Besedia nganti penatai Raja. Besedia nganti penatai Raja. Sapa Raja kitai ti danti kitai nya? Jesus. Jadi, tajuk tu mega mai reti besedia nganti penatai Jesus Kristus kedua kali. Okay, okay Manuel. Okay, kitai meda ba Matthew 24 ayat 3. Ulih kitai semua macha nya? Ulih? Satu, dua, tiga. Lebuh Jesus duduk ba Bukit Kana, sida murid datai ngagai iya kediri lalu bejaku, Padahka ngagai kami pengawa semua kemaya semua ti deka nyadi, nama tanda ti nunjukka nuan deka datai baru enggau pengujung dunya. Okey. Ba ayat ke udah dibacha kitai dia tadi, bisi tiga iti pekara ti deka dikenang kitai pagi tu. Tiga iti pekara. Iya nya terubah iya tanda penatai Raja. Tanda penatai Jesus kedua kali. Kedua, chara penatai Jesus. Chara penatai Jesus enggau yang ketiga maya penatai Jesus. Boleh faham Emmanuel? Tanda, tanda-tanda, syarat-syarat kedatangan Yesus. Yang kedua, bagaimana caranya akan datang. Dan yang ketiga, bilakah dia akan datang. Okay. Keterubah kita ngenang tanda penatai Jesus. Tanda syarat-syarat Yesus eh, kedatangan Yesus. Ti kita meda keterubah. Terubah nya tadi. Siti ari tanda penatai Jesus nya Adakah slide ini agak ada melangkah-langkah? Macam ada kehilangan suatu slide sebelum ini ya. Okey. Tanda penatai Jesus. Kita macha bab Matthew 24 ayat 5. Eh, Kristus palsu. Eh, Kristus palsu. Bisi orang deka datai lalu ngaku diri iya nya iya nya Jesus Kristus. Iya ngaku diri Kristus. Eh, lalu penatai iya tu deka nesatka mayuh orang. Deka nesatka orang. Matthew 24 ayat 23 enggau 26, ku Jesus madah ngagai sida murid iya, Enti orang nyebut, Peda nyin Kristus, peda kita nyin Kristus, nyin iya ba menua puang din, nyin iya dalam bilik, nyin iya atas pokok nyiur din. Nah, enda kita nemu dini. Nyadi nabi palsu deka pegari ngaga kereja ajih ngena dikena nesatka nembiak Allah Taala. Enti kitai nemu nya tanda-tanda ti baka nya, nya ke anang kitai arap. Ku Jesus madah anang arapka nya laban nya nabi palsu. Okay. Baka ni kitai ulih ngelala nabi palsu? Macam mana kita boleh mengenali bahawa itu adalah orang itu adalah nabi palsu, bukan Kristus yang sebenarnya? Ba bup Joshua bab satu ayat lapan, tu pesan ataupun jaku tangkan pasal nabi ngagai ngagai Joshua. Lebuh Joshua baru ke ngangkatka diri nyadi pengganti Moses. Anang ngetu macha bup adat. Anang ngetu. Nama anang ngetu? Bacha selalu meh. Lalu belematika iya siang malam. Belematika bup adat nya siang malam. Ngambika kita, ngambika nuan ngereja semua utai ti ditulis dalam Bup Kudus. Nama utai ditulis bup, dalam Bup Kudus? Bup Adat, Jaku Allah Taala ti udah ditulis dalam Bup Adat. Ukai semina kitai macha aja, tang belemati. Nama reti belemati? Peratika, perundingka. Lalu ba dua bansa Israel, 34 ayat 21, dia iya ngena leka jaku pansik semua utai pasal pasal ajar dalam Bup Kudus. Nama reti pansik? Teliti, selidik. Pansik. Enti kitai nadai macha Bup Kudus, baka ni kitai nemu nama utai ke di jaku Allah Taala? Baka ni kitai ulih mansik? Tang lebuh kitai macha, ukai semina kitai macha rindu ninga sejarah aja, tang pansik, tang belemati nama utai ti diajar dalam Bup Kudus nya. Nubuat bala nabi. Nubuat bala nabi tadi dulu kelia sida ngenang pasal adat enggau semaya Allah Taala. Sida mega bisi mengenang pasal pengada Jesus Kristus. Enggau pengawa ti dikereja Jesus Kristus. Okay. Nyadi lebuh kitai mansik tauka lebuh kitai macha Bup Kudus, kitai mansik, peratika adat nya, peratika semaya Allah Taala tentang pengada Jesus, pengawa dikereja Jesus. Nya sekeda chunto. Mayuh agi nubuat-nubuat ti bukai ti dipadah dalam bup adat nya. Ya menjadi lebuh kitai mansik, adakah perbuatan Yesus dan nabi palsu itu menempati nubuat para nabi? Adakah nubuat para nabi itu menempati apa yang berlaku apabila Yesus datang? Kati utai ke disebut sida nabi nya amat nyadi lebuh maya Jesus datai? Maya Jesus ke udah datai tu enggau maya Jesus ti deka datai ila. Ti utai ke udah disebut sida nabi ngelama tu ke udah dikereja udah nyadi ba Tuan Jesus lalu mega nubuat-nubuat nabi ti ngenang pasal Jesus ti ka datai dudi ila tentu mega deka nyadi amat. Okey kitai nampung baka ni kitai ngelala nabi palsu. John sepuluh ayat sepuluh tu selalu dikenang kitai. Penchuri datai laban iya semina deka ngenchuri, munuh enggau ngerusak. Tang aku datai ngambika sida bulih pengidup, pengidup ti belipat-lipat. Penchuri datai laban deka munuh, ngenchuri, ngerusak. Nama pengawa ngerusak? Selalu kitai ngenang pasal pengawa bully ba sekula. Kala kitai ninga? Bully. Bala sida cikgu tentu nemu manah. Okay, bala kitai apai indai pun nya takut ninga kes bully ba sekula semakin majak nyadi. Tang undang-undang semakin longgar enda ngasuh nyipat nembiak sekula, enda ngasuh disiplin. Mimit-mimit disiplin, mimit-mimit ka nyipat nembiak sekula, apai indai lalu mansang ngagai sekula ka nganu bala sida cikgu. Keti nya betul? Okey, mayuh macham chara orang deka ngenchuri, deka munuh. Enda ibuh iya datai ngagai rumah kitai ngerumpak. Tang mega sida iya ngena mayuh mengeda ngena telefon online scammer. Mayuh orang lenyau duit beratus ribu. Kati nya bisi ajar dalam Bup Kudus? Sapa empu perbuatan nubuat ti dikereja disebut sida nabi tu? Nya pengawa sida Sitan, pengawa Sitan ngenchuri, ngerumpak, scammer, munuh orang. Macam-macam ti nyadi. Enti kitai mansik nya, pansik kitai dalam Bup Kudus, keti nya ajar Tuhan Jesus, ajar Allah Taala ataupun nya pengawa Sitan, nabi palsu ti datai ngagai dunya tu. Ka nesatka orang mayuh. Kitai agi nampung baka ni kitai ulih ngelala nabi palsu. Ba dua Tesalonika bab dua ayat semilan enggau 12, penatai iya ti enda beradat. Sapa iya ti enda beradat tu? Sapa? Jesus? Nabi palsu? Penatai nabi palsu nya nyata dalam pengawa Sitan. Nyata dalam pengawa Sitan ke ngena semua kuasa, tanda, kereja ajih ti palsu. Okay, nabi palsu tu mega Kristus palsu tu mega iya ulih ngaga macam-macam kereja ajih. Iya ti tau ngasuh kitai mensia tesat lalu ulih nipu pengawa kitai. Nya kebuah Allah Taala ngirumka siti kuasa penipu ti besai ngambika sida arapka iya ti pelsu, ngambika semua orang ke enda arapka pemendar tang rinduka dosa diukum. Tu mega siti macham suatu perangkap. Seperangkap jerat bagi orang-orang yang suka melakukan dosa supaya mereka terus melakukannya. Mereka tidak akan mendengarkan firman Tuhan, tidak mengikut apa ajaran Tuhan Yesus sebenarnya. Yang bagi orang yang tidak mau percaya kepada Yesus dan mereka percaya kepada nabi palsu ini, Kristus palsu, dan akhirnya mereka akan dihukum oleh Allah. Pemendar ti nyukung Jesus tu amat Anak Tunggal Allah Taala, jalai pemendar enggau pengidup. Jesus ngaku diri. Ba John bab tiga ayat 16, nama ayat iya dia? Laban Allah Taala bala rindu ke dunya, meri Anak Tunggal Iya. Lalu barang ti arap ke enda mati tang tau bulih pengidup ti meruan. Sapa nyebut jaku nya? Jesus empu. Lalu ba John 14 ayat 6, ku Jesus madah ngagai sida murid iya, Aku meh jalai pemendar enggau pengidup. Enti orang nya ngaku diri, iya ngaku diri, Jesus ngaku diri iya, iya tu meh Anak Tunggal Allah Taala. Iya tu meh jalai pemendar ngagai surga. Kati kitai ka pechaya ke nya? Enti orang madah ke cherita kitai, cherita ngagai kitai. Lalu bekeni kitai ka arapka orang nya enti utai ti disebut iya nya nadai bukti. Mayuh orang bechara ba mahkamah madahka cherita tu cherita nya saksi madahka cherita yang sebenar. Tapi mahkamah, hakim mahkamah memohon bukti ataupun saksi daripada orang lain. Saksi daripada orang lain. Okay, dalam kes tu, lebuh Jesus ngaku diri iya tu meh Anak Allah Taala, lalu iya tu meh jalai enggau pemendar. Okay, kati bisi orang bukai jadi saksi iya tu? Kena nentuka Jesus tu amat Anak Allah Taala, Jesus tu amat jalai pemendar enggau pengidup. Ba Pemansut 20 ayat 3. Pemansut 20 ayat 3. Tu siti ari 10 pesan. 10 pesan Allah Taala ti diterima Nabi Moses. Ba ayat 3 dia, Anang nyembah petara bukai tang semina aku aja. Sapa ti nyebut jaku tu? Allah Taala, Allah Taala ti Apai. Okey, ngasuh kita nyembah Allah Taala siku aja. John 3:16. Jesus nerang ngagai Nicodemus. Laban Allah Taala bala rindu ke dunya. Jesus nyebut Allah Taala. Ku Allah Taala bejaku tadi, Sembah aku siku aja, ku Allah Taala. Lalu disukung ulih Jesus, okay. Allah Taala, okay. Laban Allah Taala tu bala rindu ke dunya. Alai meri anak tunggal iya ngambika genap iku orang ti arap enda mati tang tau bulih pengidup ti meruan. Okay. Allah Taala nyebut arapka aku aja. Lalu Jesus mega nyukung, aku tu anak tunggal Allah Taala. Keti amat nya? Nama bukti Jesus tu agi amat Anak Allah Taala? Iya ngaku diri Anak Allah Taala. Isaiah 7:14 tu siti ari chunto. Nabi Isaiah bisi bernubuat bejaku ngenang pasal pengada Jesus Kira iya 750 taun sebedau pengada Jesus. Sapa kitai udah ada maya tu? Bedau ada neh. Baik. Diatu Tuhan empu deka meri si kita siti tanda. Siku indu dara deka ngandung lalu ngadaka anak lelaki siku, lalu iya deka meri iya nama Nama nya Immanuel. Ditu Nabi Isaiah madahka siti tanda pengada Kristus iya nya nengah dara bungas. Dara bungas. Lalu iya ka ngaga ke nama Immanuel. Nama reti Immanuel? Tuhan enggau kitai. Sapa Tuhan ti enggau kitai nya? Luke bab satu ayat tiga ayat 30 hingga 32. Lalu ko melikat nya bejaku ngagai iya, Anang takut, Maria, laban nuan dikerinduka Allah Taala, lalu diatu nuan deka betubuh bisi, lalu anak lalu deka. deka ngadaka anak lelaki siku lalu nuan deka meri iya nama Jesus. Iya deka nyadi orang ke besai pangkat lalu iya deka dikumbai Anak Allah Taala ti Pemadu Tinggi. Apa bukti Jesus ngaku diri, Aku tu meh Anak Tunggal Allah Taala? Melikat empu meri siti nama iya kesaksian, meri siti bukti. Lalu ditu dua iti pekara ti nyadi ditu. Siti nya tanda pengada Jesus, tanda pengada Anak Allah Taala. Iya nya iya diada nengah darah tuchi, darah bungas, darah bungas. Lebuh melikat bejaku, lebuh Maria ninga melikat bejaku madahka Maria deka betubuh bisi, lalu Maria nyaut, Baka ni ku utai tu tau nyadi? Aku nadai kala begulai enggau orang laki. Maria ngaku diri agi bungas nadai kala begulai enggau orang laki. Tang, Allah Taala ngaga siti tanda tu. Tu mega siti ari saksi ataupun tanda Jesus tu, tanda anak mit tu meh ke benama Jesus ti disemayaka Allah Taala. Enggau iya Anak Allah Taala. Laban Allah Taala bala rindu ke dunya, nya alai Iya meri Anak Tunggal Iya. Sapa anak anak tunggal Iya? Jesus. Lalu melikat madah, Tu meh Anak Allah Taala. Anak ke ada benama Jesus tu, Anak Allah Taala. Okey, udah siti bukti ti chukup terang madahka Jesus tu amat Anak Allah Taala. John 14 ayat 6. Jesus ngaku diri aku tu meh jalai pemendar enggau pengidup. Keni kitai ka pechaya iya ngaku diri? Kitai ka perluka bukti. Ba Matthew bab satu ayat 21, tu melikat ti bejaku, Iya deka ngadaka anak lelaki siku lalu nuan ka merika iya nama Jesus. Nama pengawa Jesus tu? Pengawa Jesus iya nya deka nyelamatka nembiak iya ari dosa. Nyelamat ari dosa. Ti kitai macha ba John 14 ayat 6 tadi, Aku tu meh jalai pemendar enggau pengidup. Jalai pemendar enggau pengidup. Nadai siku orang ulih datai ngagai Apai enti enda nengah aku. Jesus ngaku diri semina iya aja jalai. Enti enda nengah Jesus, enda datai di surga din. Baka ni iya ulih ngereja nya? Lalu melikat tadi madah iya deka nyelamatka nembiak iya ari dosa. Sapa orang ti ulih datai ngagai surga? Orang ti agi ngema dosa datai ba pintu surga? Engka nangkap pintu surga aja enda ulih masuk ke dalam. Tang orang ti udah diselamat iya nya orang ti udah lepas ari dosa. John 1:29 ku John Pemaptisa. John maptisa. Hari siti, John tepedaka Jesus mansang ngagai iya, lalu ku ku John bejaku, Peda nyin iya, Anak Domba Allah Taala, ke muai dosa dunya. Kitai berati ditu jaku John ditu. Sapa orang ke dipeda John ditu? Nyemetak bendar John nyebut Jesus. Nama pengawa ti deka dikereja Jesus tu ti dipadah John ditu? Sapa Jesus tu? Anak Allah Taala. Nama pengawa ti deka dikereja Jesus tu? Muai dosa. Lalu lebuh orang ti arapka iya, orang ti pechayaka nitihka Jesus, dosa dibuai. Enda ibuh ngema dosa nya agi ngagai pintu surga din. Lalu orang ti nadai dosa ulih lepas. Ku Jesus madah, Nyamai agi unta masuk lubang jarum Ari orang ke bedosa masuk pintu surga. Reti nya, ni pemesai unta. Pemesai nyamuk bisi berapa ku nah? Ha? Ni pemesai lubang jarum? Pemesai pintu gerbang kita ke Sri Aman? Pintu gerbang Sri Aman? Selamat datang ke Bandar Benak. Ni mesai pintu gerbang, mesti mesai pintu kita itu. Mesti mesai nya nama nya lubang jarum. Ni Margaret tukang jahit kita itu. Kalau kita meda lubang jarum, ni pemesai unta. Unta besai kira sapi na. Tang unta ulih masuk lubang jarum. Nyamai ke unta masuk lubang jarum. Ari orang ke bedosa masuk ngagai pintu surga. Pintu surga mesai ni. Pelaba ku besai pintu nya. Mesa ni ga kitai tu neh. Banding enggau pintu kitai tu pun kitai ulih mesen senang masuk. Pintu surga chukup agi besai. Tang ketegal dosa kitai kitai enda ulih masuk ngagai masuk melimpas pintu surga nya. Nama kebuah? Laban kitai mayuh utai dibai, mayuh utai diangkut. Dosa kitai nya besai ma kitai nya. Nya tesangkut ba pintu surga, nya lalu enda ulih masuk. Lalu sendat. Nya alai enti kitai parai ila, anang ngasuh orang meri baya kitai, kai kitai tesangkut ba pintu surga dia. So tinggal ke din. Ti ka mai enggai kubur ke setunu orang ba tisi den ja tau meh. Okey, tanda penatai Jesus kedua kali. Tu agi ngenang pasal tanda da. Siti ari tanda nya iya nya pasal perang, lapar pungkang, tanah berenyang, penyakit, Ba Matthew 24 ayat 6 ke 9, mensia belaban di entara bansa, entara menua, belapar pungkang enggau tanah berenyang deka nyadi. Orang begedika pangan diri ketegal Kristus, mayuh orang ngelengkaka pengarap diri. Utai tu ka nyadi dulu sebedau penatai Jesus. Sebedau penatai Raja ti dianti kitai. Okay. Nama kebuah mensia belaban enggau pangan diri beperang? Kala kitai beperang? Kayau anak suba neh. Bala kitai Iban. Bekayau ngelaban orang Kayan, bekayau ngelaban ngelaban Iban sama Iban. Ngelaban bansa Badayuh bisi meh. Nya ba menua kitai empu udah nya konfrontasi bala beperang enggau Indonesia bisi meh kitai suba neh. Mayuh bengkah perang ti nyadi ba dunya tu. Diatu perang Israel enggau Palestin, Ukraine enggau Russia enggau mayuh tempat ti bukai agi perang. Lapar pungkang. Tanah berenyang. Bisi ke udah nyadi? Indonesia baru-baru tu tadi dini ba Jepun berapa minggu tu tadi ba Jepun pun bisi tanah berenyang. Sebedau nya pun suba bisi meh. Okay. Mayuh tempat. Ba menua kitai Sarawak tu pun bisi tanah berenyang sebenarnya. Tapi enda enda balat lah. Nya kitai enda ngasai ka. Selalu nyadi ba Puna Miri, Lawas selalu nyadi. Kitai selatan tu kurang mimit lah. Kala ke nyadi tapi mimit-mimit aja. Anang ba nya nadai. Tapi ba menua bukai baka ba Tenya Aceh suba berapa ratus ribu orang mati ketegal tsunami, tanah berenyang lalu ngujungka tsunami. Okey, punca perang lapar pungkang tanah berenyang. Siti ari punca nya perang iya nya agenda politik. Nama agenda politik? Orang politik tu tadi sida iya enggai meda. Raban bansa siti raban siti ngagai meda orang enda nyukung sida iya lalu ngemerinsaka rayat ti ngelaban perintah lalu ke bisi mega beperang bisi mega nyekat bantu ngagai rayat lalu ngujungka lapar pungkang. Tanah berenyang. Tanah berenyang enggau sekeda nya penyakit tu sekeda ari ti nya nama nya natural disaster alam semula jadi natural disaster ari ketegal ari alam semula jadi macam tanah berenyang tadi kemarau banjir lalu mega buntak nemu buntak kedai grasshopper belalang ukai ular belalang ya. Okey. Baka ba menua dalam bisi ku macha dalam sejarah ne menua Ethiopia suba Ethiopia Ethiopia. Siti ari puncha sida iya lapar pungkang meh nya lah. Laban buntak tu datai nyerang makai utai ke ditanam sida iya ukai semina buah gandum tang mega semua pun gandum ke ditanam sida nya diempa buntak. Ukai siku dua buntak nya. Ukai iya beratus iku, bejuta-juta iku buntak datai ngelaban. Mesai ni ga buntak enti setangkai padi nya pun enda ulih ambis nempa siku buntak. Tang pemesai ladang umai re dia abis diempa buntak. Nama kebuah buntak tu tiba-tiba datai? Tu mega siti ari natural disaster. Okey, mayuh ti nya baka menua bukai suah mega lapar pungkang baka menua Ethiopia, Afrika, okey menua China pun kala kena lapar pungkang enggau menua bukai. Enggau nyadi sida ngarapka bantu ari ari perintah, ari rayat, ari perintah lalu ari menua bukai. Tang kadang-kadang lebuh menua menua ti nyadi perintah tadi nyekat bantu meri pemakai ngagai mensia ti benung lapar pungkang. Nya setiap hari agenda politik. Okay. Mayuh menua bukai ka mantu. Ka mantu ngagai menua ke kena lapar pungkang tang datai ba menua nya sida ke megai perintah nyekat enda ngasuh meri pemakai ngagai orang ti kena lapar pungkang. Nya mega siti ari puncha. Nya mega siti ari tanda-tanda penatai Kristus kedua kali. Bisi udah nyadi, lalu bisi mega bedau nyadi. Okey, kedua, chara penatai Jesus. Chara penatai Raja. Matthew 24 ayat 29 ngagai 30. Udah bekau penusah ti besai nya nyadi, mata hari, nama kebuah mata aja di menua belu, hari enda meh. Peti yang besambung eh. Mata hari deka piam. Nama reti piam? Padam. Bulan nadai agi manchar. Bulan deka padam. Taja pen bulan ayan siang hari, matahari ayang siang hari, bulan ayam malam, tang nadai bepungsi agi. Bintang deka labuh ari langit. Kala kitai meda ninga rita bintang labuh ari langit? Kala? Ila ti kitai meda bintang tai tai beperechik baka api api lebuh langit datai ba tanah lalu iya lalu iya ti nya terus beperechik menjal terang ba lebuh iya terengkah ba dunya tu. Ukai baka mata antu nya. Ukai siti dua iya enti labuh. Ni pemayuh bintang da langit din. Mayuh. Orang meda mata antu berapa berapa igi sekali dep peda. Bisi sampai sepuluh iti. Chang indang. Siti aja. Tang ti bintang nya bejuta-juta bintang da langit labuh ngagai ngagai bumi kitai tu. Nama penyadi? Angus. Kuasa di langit deka. begegar. Keni enti kuasa langit tu begegar neh? Ha? Enda ku nemu. Enda ku nemu nerang ke tu. Ti begegar dia neh. Kitai ditu pun kada ne nyau begegar tepelanting kin kia meh. Laban begegar. Apa reti begegar? Bergoncang. Bila kuasa di angkasa jadi bergoncang, apa yang akan terjadi pada kita? Lebuh kita nepan bilun, bilun beguncang mimit pun kena angin pun kita dah berasai takut. Asai ka labuh jantung. Manjung. Udah nya, tanda Anak Mensia deka pegari di langit. Dini Anak Mensia pegari? Oh nyin ba puchuk nyiur dian. Nyin ba padang pasir dian. Nyin dalam bilik dian belalai dian. Bisi aku kala macha dalam internet. Bisi dalam internet madahka. Ila enti Jesus datai ila aku mumpung iya enggau kapak, mumpung pala iya enggau kapak, ku mensia. Ulih? Sekali lebuh kami technical study trip ngagai menua Turki, menua Turki. Ba menua Turki nya bisi siti masjid ti besai. Masjid ti besai. Lalu masjid nya digaga ari marble, white marble. Digaga ari batu ti putih. Okay. Batu ti putih. Sebengkah masjid ti besai, chukup besai. Pelaba aku enda lah aku nemu laban aku enda enda ada mayuh tempat enggau aku. Tang aku meda kami bisi melawat tama ngagai masjid nya amat besai. Engka bisi pelaba aku kada enda besai agi ari padang bol. Meh besai padang bol? Ka besai ke nya kini. Kami bisi melawat dia. Lalu bisi siku ari bala kami iya tu nan sigi orang orang tanya lah sepia nya lah. Ku iya madah madah ngaku enti Jesus laban sida tu mega sida iya arap ka Jesus deka datai kedua kali taja sida diatu enda nyembah Jesus. Nyadi ku iya madah Jesus ku iya ila ba Jesus datai kedua kali iya deka datai ba masjid tu. Laban tu meh masjid ti putih. Masjid ti putih ti suci. Masjid yang putih yang suci. Ku iya. Dini bulih asas tu. Tang dalam pengarap kitai Kristian, dini Jesus deka datai ila? Ba masjid ti putih? Ba gerija ti putih? Dini? Gereja Allah Taala nya di dalam ati kitai ti putih. Ti ati kitai bisi chelum, Jesus enda datai ke dalam ati kitai. Gereja ti putih ti deka ditapatka Jesus lebuh iya datai kedua kali ila, iya nya gereja ti putih di dalam ati kitai. Pengarap ti betuaika Jesus enggau sepenuhnya datai ke maya Jesus datai kedua kali ila. Dia endur Jesus deka tengkang. Ulih kitai pechaya ke nya? Jesus enda tama ngagai gereja kitai ditu. Gereja Jesus enda tama ngagai gereja ti besai. Gereja enda Jesus enda tama ngagai dini-dini tempat. Tang iya deka duduk di atas remang lalu iya dia meh Roh Tuhan ti diau di dalam ati kitai tu. Nya meh ti digiga Tuhan. Ok. Okey, udah nya tanda Anak Mensia deka pegari di langit, semua mensia di dunya deka ngulit. Nyelai amai tu neh. Nama mengulit neh? Jesus madahka nya meh pengidup semengat. Nama kebuah kitai ti ngulit? Laban mayuh kaban belayan orang ti enda arap enda ulih diselamat. Enda selamat tang orang ti arap, orang ti ngembuan gereja ti putih di dalam ati nya deka diselamatka. Sida deka meda Anak Mensia datai ba atas remang ari surga. Enda iya nepan bilun eh. Nama mayuh bilun canggih-canggih ditu besai deh. Sampai ke orang ulih ngaga roket Apollo terebai ngagai bulan terengkah ba Mars ba nama planet Mars. Ngena roket digaga mensia canggih amai. Tang Jesus enda ngena nya. Iya ngena kuasa ajaib iya duduk atas remang nurun atas remang nurun ngagai dunya tu. Ni pengering remang neh. Ni pengelaju remang bejalai. Kala meda remang kita nemu utai dikumbai orang remang. Pabila mua hari eh, lebuh udah tebal nyadi ujan. Lewat ya. Ya. Bisi meda Jesus duduk dia. Ti kita terjun ari bilun eh. Bisi utai mansa remang dia, terjun buka pintu bilun nya. Lalu bejalai atas remang. Ulih kitai? Enda nemu. Anang nguji enti enda nemu. Ai kelabuh ke baruh lagi. Enti nadai ikan bam nyelamat ke baruh nya. Nama penyadi? Okey, chara penatai Anak Mensia, chara penatai Jesus. Matthew 24 ayat 31. Trompet ti besai deka disepu, lalu Anak Mensia deka ngasuh bala melikat iya bejalai, lalu sida deka ngempuruka semua orang ke ulih ke udah dipilih iya, dipilih Anak Allah Taala ari semua sukut dunya. Trompet ti besai. Besai ni trompet ti besai tu. Kala kitai ninga sida polis nya bebaris Christmas parade tu tadi pun kitai bisi meda bala team team sida apa tu neh. Sida iya nyau bekedegup tai da palu sida nya nyepu trompet sida. Ingat kitai? Ba kitai Christmas parade tujuh hari bulan tu tadi. Ni pemesai trompet sida iya. Mesai ni. Ku nanya kitai. Sida nyepu transpet trompet nya inggar amai. Keti bala sida ba Kuching bisi ninga bunyi transpet nya, trompet nya? Nadai. Nama kebuah nadai? Kelumit. Tang, penatai Jesus ila lebuh trompet tu disepu di seluruh dunya ulih ninga munyi trompet tu. Ni enda pemesai nya. Orang Sabe ulih nyukat pemesai dunya. Ulih nyukat peninggi bala sida saintis ulih nyukat peninggi peninggi bulan penyauh bulan ari langit ari dunya tu. Tang kitai enda nemu ni pemesai trumpet ti disepu lalu iya ulih didinga ari semua sudut dunya. Mesai ni nya. Ataupun nya siti trumpet aja ataupun beribu-ribu iku, bejuta-juta iku malikat di seluruh dunya ngelingi dunya tu nyempu trumpet nya. Kitai enda nemu. Tang semaya Allah Taala lebuh penatai Jesus, trumpet ti besai nya deka disepu. Okey. Yang ketiga. Maya penatai Jesus. Ni maya penatai Jesus? Sapa nemu? Bisi orang suba madah taun berapa ke taun 2020 nya taun 2020 ke taun 2000 orang madah nya meh pengujung dunya. Berapa hari bulan disebut nya suba enda ingat ko tang dalam taun 2000 lalu nya meh pengujung dunya. Maya nya pengujung dunya deka nyadi, dunya deka anchur. Tang diatu udah 2025, udah 25 taun dah lalu. Agi ga sama aja. Bisi ga orang suba nyebut 12 ari bulan 12 taun 2012. 12 12 12. Maya nya penatai ti nya pengujung dunya. Tang agi ga sama enda nyadi. Okey, maya penatai Jesus. Matthew 24 ayat 36 ngagai 37. Tang, nadai orang nemu hari tauka jam utai tu deka nyadi. Nadai orang nemu. Indah melikat di surga pun enda nemu. Anak mensia, Jesus empu ti deka datai tu ila pun iya empu pun enda nemu ni maya nya. Semina Apai di surga aja nemu. Semina Apai aja. Baik baka lebuh maya Noah suba. Baka nya meh gaya penatai anak mensia. Baka ni penatai maya Noah suba maya Noah empu bah. Semua orang enjoy kin kia berami kin kia. Tang Noah tu tadi kiruh begaga ke kapal di atas bukit din atas bukit. Ti kapal nya udah tembu ila baka ni ku Noah ngesan kapal nya ngagai tasik. Kai nya ulih anyut ke ngan sungai nya. Ti digaring ke ari ke ari ti nya ari tuchung bukit nya. Nya pambar diri kapal baru terengkah ba tebing tasik. Tang, laban Menoah pechaya lalu lebuh maya ujan ampuh bah orang bukai enda selamat Noah enggau sida sebilik selamat laban nama kebuah laban Noah pechaya lalu iya ngereja nitihka peneka Allah Taala. Matthew 24 ayat 13 enggau 14. Tang orang ti tan ati datai ke ujung deka diselamat, lalu berita manah pasal Perintah Allah Taala deka ditusui di serata dunya. Udah nya baru pengujung dunya deka datai. Berita manah. Deka ditusui di serata dunya. Di serata dunya. Nama berita manah? Nama utai ti dikumbai orang berita manah? Isi kandungan dalam berita manah tu nya ngenang pasal Jesus tu meh jalai pemendar enggau pengidup. Barang sapa ti arap ke enda mati tang tau bulih pengidup ti meruan. Ke berita tu mesti udah di edar, udah di injil, udah diberitaka ngagai seluruh dunya. Seluruh dunya ngagai setiap iku mensia bela udah ampit ninga jaku Tuhan tu. Kitai berati di Sarawak tu, keti agi bisi orang ke bedau kala ninga jaku Tuhan tu. Aku ukai nanya ke ukai semua orang udah udah nerima Tuhan laban Tuhan madah ukai semua orang nerima. Mayuh orang udah ninga tang enda nerima. Tang ditu madah berita manah tu udah ditusui, udah diberitaka ngagai setiap iku orang. Bisi orang nerima, bisi orang enda. Di Sarawak aja. Bisi orang kala bedau ninga berita Injil di Malaysia, di menua sebukai ba serata dunya tu? Bisi udah nerima? Bisi udah kala ninga? Bisi udah serampul ninga jaku Tuhan? Nya mega siti ari tanda penatai Jesus. Ku jaku semaya Jesus ba Matthew 24 35, Langit enggau dunya deka lenyau, tang leka jaku aku enda lenyau. Nama reti tu? Jaku Tuhan, utai ke udah disebut Tuhan deka nyadi amat. Taja pan dunya tu lenyau, taja pun kitai udah Sekali kitai idup magang, mati magang ba dunya tu, tang utai ti udah disemaya Allah Taala deka nyadi amat. Besedia nganti penatai Raja, nganti penatai Kristus. Matthew 24, ayat 43 enggau 44. Tang kita enda nemu tu. Enti orang ti bempu rumah nemu kemaya penchuri deka datai, iya tentu deka bejaga lalu enda nejuka rumah iya dirumpak. Nemu kitai ni maya penchuri deka datai? Bisi penchuri madah enggau kitai? Nadai meri appointment. Ti meri appointment nya mai kitai ngangauka bala sida. Bala sida tuan kumbat. So besedia. Malam tu lagi pencuri datai pukul 12 tengah malam. Pencuri semaya pencuri ke datai. Eh bula nya ku kita. Sekali pukul 12 tengah malam pencuri datai. Nama penyadi? Nya alai kita enda enda sedia laban Anak Mensia deka datai ba jam ti enda disangka kita. Anak Mensia deka datai ba jam ti enda disangka kita. Kemaya Anak Mensia deka datai? Ba jam ti enda disangka. Semina Allah Taala ti Apai aja nemu. Indah Jesus empu, Anak Allah Taala empu enda nemu ni maya iya deka datai. Kada enda iya empu tekenyit. Alai anak diatu nuan nurun ngagai ti nya dunya ken, datai ke dunya. Oh minta ampun apai aku bedau sedia. Bala melikat aku bedau besedia trumpet. Diatu musim kemarau dini bisi awan di langit dian bisi ni nama kena aku nurun. Ukai enda mensia ka nyendia bilun ka aku, ku Jesus. Keti ti nyebut baka nya. Tang, semua utai ti deka nyadi diatur Allah Taala semua iya terancang. Terancang. Okay. Lalu kitai enda nemu ni maya Allah Taala deka ngereja tu. Ba bup Daniel, tu pesan melikat ngagai nabi Daniel. Kemaya tu nyadi? Pelaba aku beratus taun sebedau penetai Jesus. Nabi Daniel um, kurang lebih 700 taun ke udah lalu sebedau sebedau pengada Tuhan Jesus. Tu pesan malaikat ngagai Nabi Daniel. Lalu nuan, Daniel, enda tau enda tetap ati datai ke ujung. Tetap ati datai ke ujung. Udah bekau nya, nuan deka mati, nama reti mati? Parai, enda enseput agi. Tang nuan deka angkat idup baru lalu nerima upah ti udah semaya nuan. Semaya nuan ba pengujung dunya. Nuan deka nerima upah ba pengujung dunya. Pesan melikat ngagai Daniel tu mega nyadi chunto ataupun applicable applicable to us. Apa applicable dalam bahasa? Boleh diterima pakai. Aplikasi. Aplikasi tu cakap orang putih lah. Boleh diterima pakai. Eh? Pesan Nabi uh, melikat ngagai Nabi Daniel tu boleh ya applicable. Ya juga boleh diterima pakai ngagai kitai ke agi idup diatu. Laban konsep Allah Taala ba dunya tu nya dalam pengidup kitai ba dunya tu kitai enda ulih idup selama-lamanya. Kitai deka mati. Tang sebarang ti arap ke Allah Taala jaku Tuhan Jesus pun madah barang sapa ti arap enda mati tang tau bulih pengidup ti meruan. Lalu maya nya meh kitai deka nerima upah. Rom 5:21 upah iya pengidup ti meruan belama iya ulih Jesus Kristus Tuhan kitai, pengidup begulai enggau Allah Taala di surga. Amen. Nya alai sebedau Jesus datai kitai besedia lah nganti. Laban kitai enda nemu ni maya iya datai. Boleh jadi seribu taun ka datai. Boleh jadi pegila lusa, boleh jadi malam tu. Okey. Nya alai kitai harus bersedia. Nyendiaka rumah gereja ti putih di dalam ati kitai. Baik. Amen. Am kitai berdiri. Haleluya. Kitai besampi. Allah Taala ti kudus, kami beterima kasih ke jaku nuan, kami beterima kasih ke nuan empu Tuhan ti deka nyadi juru selamat ti kena besemaya meri pengidup ngagai setiap iku orang ti arap ke nuan. Laban nuan aja meh jalai pemendar enggau pengidup. Lalu nuan deka datai ngagai dunya tu deka nyelamatka setiap iku orang ti arap. Nya alai Apai kami nyerahka nuan awakka kami terus ngembuan pengarap ti bepegai bepanggai teguh ba nuan. Lalu nuan mega madah kami nuan deka datai baru. Tang kami enda nemu, nuan pun enda nemu ni maya nuan deka datai. Nya alai Tuhan. Saup kami, awakka setiap iku kami tu sentiasa besedia nganti penatai nuan nya. Sekalika penatai nuan nya lebuh maya kami agi idup tu ataupun lebuh maya kami udah apus seput, tang awakka setiap kami Tuhan ngembuan pengarap ti deka betuaika nuan, deka ngemesai nama nuan lalu bepanggai ba nuan siku aja, ukai bepanggai ba nabi palsu. Ngagai kami dibuai enda bulih pengidup ti disemaya nuan nya. Apai kami nyerah ibun setiap iku kami berekatka keringka pengarap kami Tuhan ulih kuasa Roh Kudus nuan enggau kuasa nuan ti mulia nya. Dalam nama Tuhan Jesus kami sampi. Amen. Okey, terima kasih ke menyadi kitai Kudi, Elder Kudi ti udah bekunsi ke jaku Tuhan ngagai kitai. Okey, nyadi diatu ku meri jaku gerah. Ya, minggu hari minggu depan nyin ila berapa hari bulan? 21 hari bulan. Ok, dah suah meh kitai madah ke nama pengerami kitai kena ke 21 hari bulan pukul enam setengah. Ok, kitai bisi ngadu ke pengawa uhh mala nama nya makai mija ko Iban. Makai mija. Ok, kumbai kitai KSBC dinner deh Christmas gathering, Christmas dinner. Kitai nya tadi uhh ba Hong Ang Restaurant. Google ngagai kita ti deriba google nama nama restoran tu kita deka tetemu ke iya. Ngagai bala ti ka meda uhh lokasi iya mega enti kita nemu tempat Swinburne ok iya enda jauh ari Swinburne sama rintai diu dia seberai enggau opis federal. Sai ku meh. Au enda tu jauh ari nya deh. Ta uh, ya spring, spring. Seberai spring ya. Seberai spring. Okey. Atmosfera tu ku iya. Okey, nemu magang bala. Sapa nak nemu uh, tau madah. Okey, tau tau anytime PM ngagai kami deh. Okey, nyadi kena ke 21 hari bulan nya nama tema kitai? Teng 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 teng. Kita hiasan bunga. Okey. Nadai sekat baka ni kita ngias iya lupung kita ka dini dini Dunstan iya selalu mai lupung. Au kada ne ka ngias lupung tau dihias. Ni agi ke bala lelaki ka ngias topi kita pin tau dihias. Mayuh macam bungai bisi diau ba tisi jalai dia dia deh. Bungai buan tau dikena. Manah bunga buan ya warna kuning-kuning mesti mirah. Au, tema iya bebunga. Tak semesti iya baju bunga ka aaa tak kita tau ngaga aaa tau ngaga kediri empu bunga lukit bunga aaa nadai masalah. Mayuh bebunga raya. Okey bisi ku meda mayuh bisi warna putih, bunga raya warna pink aaa warna au madah aku bunga raya warna hijau. Alright. Jadi aaa tema bunga-bunga. Okey, dah nya kena ke 25 hari bulan kitai bisi begempuru diau ditu nyambut hari Krismas. Okey apa-apa ila deka aaa nama pengawa kitai, kitai deka meri iya dalam group WhatsApp. Udah nya 31 hari bulan kitai bisi nyambut taun baru ba gerija ditu mega deh. Okey, jadi nya aja ka aaa jaku gerah kitai. Baka ke pagi tu, Tuhan merekat ke semua kitai. Okey, betabi jari sebedau kitai pulai, berandau-randau anang begoi pulai au. Okey, betanya ke berita. Okey, ngagai bala ti bedau engka kita agi bisi bisi betanya pasal dinner, pulai baru ngagai dinner. Bisi agi bala kita ka enggau. Paling last kita meri masa adalah sepatut ti 14 hari bulan nah. Okey, sehari tu ni ah. Sehari tu 14 hari bulan. Okey, tang sema kita bisi agi tau madahka aaa pengelabih laun nya tadi ku meri dua hari da lah awakka ku ulih berandau enggau bala di restoran. Okey, dua hari da hari sehari tu. Okey, aram kitai besampi beriri kitai, kitai awakka besampi nyerahka maya tu ngagai Tuhan. Pemulai kitai diberekatka Tuhan. Haleluya terima kasih Tuhan laban nuan Allah Taala ti udah nyaut sampi kami terima kasih ke belanja lebih ari ti chukup Tuhan kami pechaya nya diberi nuan kena ke niri ke rumah gerija nuan lalu kami besukacita Tuhan laban sampi kami ti betuai ti enggau pengarap Tuhan nadai sia-sia. Terima kasih mega Tuhan ke semua pemanah nuan ti ngelindung ngayung semua bala kami segerija bisi enggau kami ditu tauka di luar Sarawak ketegal kereja sida tauka ketegal sida ti belajar. Nuan mega ngibun sida ya Tuhan nuan nyaga sida ya. Nuan ngayung sida ya Tuhan ari semua utai ti tau ngachau sida tau ngemediska sida. Tuhan pujika nama nuan awakka pemulai kami ari tu mulia nuan berekat nuan. Semampai enggau kami. Awakka Nuan Allah Taala megai kami, iring kami Tuhan, awakka kami enda labuh, awakka kami enda labuh ukai semina labuh dalam fizikal tapi mega dalam segi kerohanian. Jaku Nuan Tuhan awakka ditanam dari dalam pengidup kami, awakka kami ingat belama Tuhan. Penatai Nuan kedua kali tu Tuhan, Nuan nya adalah Utai ti perlu di dikingatka kami lalu kami nemu penatai Nuan nya endang penatai ti mai sukacita ngagai nembiak ti arapka Nuan, Tuhan. Pechayaka Nuan, betuaika Nuan sepengabis ati. Terima kasih Tuhan.